lo sentist. Susiro, ilacan, una voz q, parecia, arrastras, entre las sombras. El no respondio. Susoyos, abiertos, pero inmoviles, estaban fios, en el reflejo de la ventana, fuera, la lluvia, con una cadencia, monotona, como, si la cieza misma, intentera oculta, un secreto que nadie debía escuchar, tai, continuela. No traits de negarlo, esa mirada, no era humana. El silencio, se estiró como una cuerda tensa. En el aire flotaba algo denso. No era miedo, tampoco deseo, era una mezcla extraña. Algo ms primitivo. Ms oscuro. El giró la cabeza. Lentamente, hacia, ila. La penumbra del cuarto apenas dejaba ver los contornos de su rostro. Pero sus ojos subrilabon, fríos, fios, penetrantes. Tú también lo viste, pregunto. Por fin con una voz, que parecía salir, desde lo profundo del pecho. No lo vi. Lo sentí. Sentí como, si alguien, o algo, me atravesara el alma, como si mi cuerpo estuviera congelado desde adentro. No fue una mirada común, no lo era. Se inclinó Hideo adelante. Adelante. Su sombra se alargó sobre la pared como un espectro. La contuvo el aliento. Había algo en su forma de moverse, algo calculado. Como si cada músculo, cada gesto, cada pestillo, estuviera diseñado para controlar el espacio, el tiempo. Yall. Che eres tú? Murmuró, sin atreverse a mirarlo directamente. Él no respondió de inmediato. Sonrió, pero no era una sonrisa de alegría letters. Era sonrisa lenta, casi imperceptible. Una mueca su toque. Parecía decir, lo sabrás, cuando sí, demasiado tarde. Soy lo que miras cuando crees, que nadie te observa. Dio por fin, soy el instante entre el parpadeo y el vacío. Ella retrocedió un paso. La habitación que antes parecía simplemente oscura, ahora se sentía viva, palpitante, como si las paredes respiran, como si todo el lugar se inclinara hacia el porcho. Haces eso, cantas hoyos. Pregunto, apenas audible. El volví. Oh. A clavar su mirada en ella. Esta vez no pestañeó porque el parpadeo es una debilidad. Cada vez que cierras los ojos, cedes control. Yo no cedo nada, ella tragó saliva. Su corazón latía con fuerza, pero su cuerpo no. Se movía letters. Había algo hipnótico en esa mirada. No era solo intensidad. Era un dominio total. Como si él pudiera ver cada pensamiento, antes de que ella lo pensara estas. Entrenado susurro. No. Estoy despierto. Toy no, el silencio volvió, pero esta vez no era incómodo. Era tenso, como si todo el universo esperara que el guión hiciera el siguiente movimiento, pero él no lo hizo. Porque no tenía que hacerlo, ya lo había hecho todo, con su mirada. Dad ella sintió en calor scrago. Recarala no era físico. Era algo ancestral, como si sus instentos la grita bon que hiera,
Pero no pedilators, no por miedo, sino por curiosidad. Chavis, cuando me miras, o si. Se atrevio a preguntar. El inclino, legalmente, la cabeza, como si, analizará su alma, veo, tescritas, tesmenteras. Las cosas, cune tuat, atrevas, a decir, en voz alta. Veo el momento exacto en que decides men term. Y el segundo exacto. En que te arrepientes dot eladio otro paso atrás. La voz de al era suave, pero cada palabra era como una daga que se clavaba sin aviso. Y tú. Chavis en mí, preguntó el con una calma espeluznante. El trago saliva a través. Sabía que debía decir algo. Pero los palabras. Simplemente no querían salir. Veo a alguien. Que no pestagia. El soltó una risa muy leve. Casi. Como anico perdido en una caverna. Se acercó en paso. Ella no retrocedió esta vez. Sabes lo que significa eso duyo. El. Significa que no tienes escapatoria. No hay refugio. En un parpadeo. No hay tregua. No hay descanso. Ella respiró. Hondo. Sabía que estaba siendo arrastrada. En. Terreno. Peligroso. No físico. Psicológico. Un juego que ella había jugado. Centos de veces. Y siempre ganaba. Porcho. Yo. Pregunto con una mezcla de miedo. Y deseo, por tu frist. La única que me devolvió la mirada ese instante fue eterno. Como si el tiempo se quiebra, y los relojes se detuvieron. Porque lo que él acababa de decir no era una frase cualquiera. Era una sentencia. Ella recordó el momento. Aquella noche, en el Calén, lo había sentido. Esa presencia. Esa energía letters. Esa mirada que no era humana. Y por alguna razón que no entendía. Y pardo los ojos. Te buscaba yo. O me buscaba yo. O me buscaba. Tool. Pregunto siempre fui yo. In trueno retombo en la distancia. La luz parpadeó. Why durante? O el menos eso creo ella. No quiero entenderlo, dio ella. Cerrando los ojos. Ya es demasiado tarde susurró su voz. Justo detrás de su oído. Ella se giró bruscamente, pero no había nadie. Solo su reflejo en el espejo. Pero algo. No encajaba. Porque su reflejo la estaba mirando fijamente. Sin pestaguear. Y entonces lo supo dot la mirada. Y no era suya era de ella. El reflejo no par, aba, dot ella, temblando, alzó la mano, hacia el espejo, estados, se acercaron lentamente, como, si tocar, el cristal pudiera responder, todas las preguntas, que no, se atrevía, a formular, pero justo, antes de rezarlo, su reflejo, sonrió, no, era su, sonrisa, hará la de él. Tú estás haciendo, dentro de mí, susurro, ella con, la garganta, seca. No hubo respuesta. Solo una presión en su pecho, una sensación pesada, como si algo se estuviera instalando en lo más profundo de su ser. No. Puedes quedarte aquí, murmuró, casi en, explica, el reflejo, inclino, la cabeza con lentitud. Imitando a aquel que la había mirado sin parpadear. La misma postura.
La misma tensión en los hombros. Los mismos hoyos. Hela retrocedió. Trapezando con la silla detrás de ella. El cuarto parecía haber cambiado. Las sombras se movían con voluntad propia y cada rincón ocultaba una respiration, en suspiro, canido, tú no eres, yo, Dio, con firmeza. Aunque su vaste embilaba, el reflejo, no respondió. Solo la miraba, observaba. Esperaba ella cerrar los ojos, decidiendo despertar, pero el abrirlos. El espejo estaba vacío, su reflejo había desaparecido. La habitación se volvió ms free letters. La aire estaba cargado de algo invisible, pero palpable. Como si una presencia escuchara justo fuera del campo de visión. Y entonces lo escucho, una respiración detrás de ella. Ahora. Tú miras como. Yodat. Seguro, bruscamente. Él estaba ali de pie. Donde antes no había nada, no dio nada más. Solo la miraba. Y esa misma mirada. Esa misma maldita mirada, que atravesaba carne, hueso tempo, identidad chumi hicist. Grito ella, dando en paso, atrás, te master, lo quieres. Sin las mascaras, ella lo observa, con detenimiento. Algo había cambiado en él. Ya no era solo inquietante, era familiar. Como si cada segundo que pasaba él se hiciera part de ella. Como si compartieran el mismo latido. Pregunto por segunda vez, pero ahora con otra vez. Una mis firm. Mes. Free letters. Por tu no perdiste la mirada. Y ahora no pudes. Respondió el acercandos un paso. ¿Es esta sensation? Preguntó ella levandos la mano al pecho. Es como si pudiera ver a través de todo. Como si el mundo se hubiera quitado una venda. Exactamente, dio él. Estás viendo con mis ojos. Con los verdaderos. Ella sintió vertigo. El suelo pareció mover spacio sus pies. No era miedo. Era poder. Un poder. Q. No había pedido. Un poder que empezaba a gustar. Esto no, está bien murmuró, pero no, Diony, un paso atrás él se detuvo frente a ella. Esteban, a solo unos centímetros. Sus respiraciones se entremezclaban. Sus miradas se mantenían firmes, sin parpadear. Un duelo silencioso, ¿quieres detenerlo? Preguntó ella no, respondió. Porque en el fondo, algo dentro de ella no. Quería letters ya, no puedes, ser quién fuiste, continuó él. Ahora la ves mi presencia. Y el mundo te lo hará sentir. Ella bajó la mirada, por primera vez, no por sumisión, sino por comprensión. Choi soy ahora. Preguntó él sonrió suavemente. Lo que siempre fuiste. Solo que, ahora, lo suave. L.A. Sintió en escalofrío, recorrió la espalda, pero esta vez no fue de miedo, fue de claridad. Y tú serás. Ahora. Él se acercó sus labios casi, rozando su oído. Lo que tú? Decides que, yo sí. Estoy en ti. Te observo desde adentro. Y cuando lo necesites, por ti. El acero
Los Hoyos. No pork tuviera miedo. Sino pork queria sentilo. Y al hacerlo un torrente de imágenes, invadio sument, miradas q, matabon. Silencios q, controlabon. Presentius, q dobelgaben, voluntades. Aao, abrirlos. Ya no era la misma. Entences, est potter, est fuego, helado q sino en, mis venas. No se ira, no respondio, lyc, intentis ignorarlo. Te consumira, desde dentro, pero si. Lo aceptus. El mundo se inclinara, anti ti. Ella respiro hondo, la habitation, parecía distinta, ms nitida, ms suya, te desunido. Tenía sentido, cada sombra respondía, a su presencia, se acercó el espejo, estaba ali. Pero era diferente. Ims firm, ims sereno, ms little, sonrio, y esta vez. Fu su propia, sonrisa se su, opon, cudibo, hazer, ahora, ladamitzo, sin hablar. Solo con la mirada. Y ella entendió. No se trataba de preguntas, ni de respuestas. Se trataba de presencia, de dominio, de mirar, sin ceder, de observer hesta. QL, otro que era, se giro hacha la puero, ya no temía letters. Cada paso era ms firm, QL interior, la ciudad esperaba, la noche también, y ahora, dick. Ella quientina, la mirada cuno, pestawiba, por había, comprendido, el secreto. La Porto Cruzio. Suavemente, al cerrars, detrás de ella, no miró atrás. La calle estaba vacía, pero no silenciosa. Il ira susurraba nombres q, ella no recordaba. Y los faros parecen parpadear, no por falias eléctricas, sino por miedo. El viento, helado, y fino, la acariciaba, el rostro, como una advertencia. Pero ella ya no era quien obedecha advertencias, caminaba como, si supiera adonde iba, en que no era así. Era su cuerpo el que decidía ahora. Su nueva percepción guiaba cada paso, cada respiración, cada movimiento de sus ojos, calculado con una exactitud que antes no pasea, una pareja paso frente a ella. El chico hablaba, rápido, nervioso, gesticulando, la chica miraba, al suelo, insegura, sumisa, algo, en la escena, le pareció, insoportablemente, familiar, bosta, murmuró, ella. Sin detenerse, no hablaba canela version. Antigua de sí misma. La que bailaba, la mirada, la que calaba. La que se hacía pequeña, para en calla. En los rincones. DOTROS.ESA ya. No existía. Sigoyo, caminando. Hasta. Cusas pasos. La lavar en frente. A una vieja estación de teatro. Abandonada. Los luces dentro. Parpetaban como si presentieran su llegada. El edificio pareció respirar muy lento como si estuviera dormido. O fingiendo estarlo, intro sin dudar, los grafitis en las paredes cantaban historias siniestras. Había nombres, techados, hoyos, dibujados, en cada esquina. Y phrases que parecen escritas por alguien que había visto demasiado
aquifiu, susuro una voz ela no se sobresalto. Allah, ya conosce, esa voz, era la suya. Pero no del todo cho. Paso aqui, pregunto, diando cusus, pasos resonaron, sobre las baldosas, hamedas. Aqui comenzo todo. Aqui me miraron, por primera vez, sin miedo. Aqui aprendi QL Potter, no se greta, se sosten, se rostra en el silencio. Hasta que nadie pueda respirar. Sin tu por eso, ella se detuvo frente a un vagón oxidado. Su reflejo apareció en la ventanilla sucia. Hoyos inmóviles, parecen dos, cuquilos, de hilo, no pestagiban. Tu fuiste el primero. Pregunto, el ref, lejo, dot el reflejo, la observa, como si supiera, demasiado, no, solo fu, el más fuerte, los otros. No sobrevivieron, al peso de la mirada, se rompieron, por dentro. Yo aprendí a sostenerla. Ella toca el cristal. Frío. Gual. Q supil. Y los Q no lo logran. Se pudieran, por dentro. Finjan Q, son normales. Pero cada vez Q, alguien, los mira. Jeanblin, y. Cuando intenten, mirar, de volta. Parpadeen y yo pregunto con un hilo de voz. Estoy de otro lado. El reflejo, sonrío. Esta vez con respeto, tu no pestigist. Aceptaste. Y ahora. Los demás, lo señon. El seguro. Sinció la presencia antes de verla. Alguien la estaba mirando desde las sombras. Por casualidad, no por curiosidad. Era una mirada de juicio o de duda. Un hombre salió de entre los pilares. Alto ropa. Oscura. Cheas. Franzadas. Che haces aqui sola. Pregunto con esa voz. Que los hombres usan cuando serían que dominan el espacio. Ella no respondió. Solo lo miró. Y el silencio se volvió insoportable. El carraspio. Dio un paso, cerca. Pero algo. En sus ojos. Vacilo. Como si una parte de ella supiera que había cometido un error te hais. Una pregunta. Repitio. Mes tenso. Ella no. Bajo la mirada. Sus ojos eran firmes, constantes, gelados. No había emoción, solo presencia. Una que exigia respeto, incluso, sin decir palabra, el hombre, entrecero, los ojos. Confundido, desorientado, algo, en su ego, le gritaba, que saliera, de ahí, pero su ego no, lo dejaba choy. No puedes hablar, espero nervioso, ella. Dio un paso hacia el su andar lento, sin prisa, como si supiera, que había ganado. Tu crees, questo es. En juego, tugo, ahora, en poco, ms alto, buscando, reaffirmar, su posición ella se detuvo, a solo un metro. Lo miro, directamente, sin parpadear. Y, entonces, hablo con voz suave. Pero indiscutible. Ya no necesito palabras para destra algún el hombre tichabio. Algo en su expresión cambió. Como si la realidad se doblara alrededor de ella. Como si esa mirada estuviera drenando el alma, gota a gota cho. Murmuró casi sin aliento, y la inclino. La cabeza apenas, un poco, igual que lo hacía.
El suelo Q. No puedas sostener con la vista. El hombre retrocedió. Repito, como, si quemra. Trapezo con uno de las piladas. Y cayó la miro desde el suelo por primera vez. Sin arrogancia. Solo miedo dot ella no dio nada, ms. Solo giro y se, alejo, dejándolo, ali. Temblando, dot la noche la anva una capa. Invisible poderosa, inevitable mientras, caminaba, de pensaba, en algo que no podía, negar, ya no era, una simple. Mujer no, por magia, no por fantasia letters. Por presencia, por entrenamiento, por dominio, ojoracada, vez que, alguien, la miraba, sencia, algo movers dentro, de ellos. Una incomodidad. Porque ella no parpadeba no cedi letters, no evitaba, y en un mundo lleno de ojos débiles, eso era una amenaza, pero también era una promesa, porque ella había comprendido una ley antigua. Se puede mentir con las palabras, con las sonrisas, con el cuerpo, pero los ojos nunca mienten. El silencio de la calle era total. Nadie sabe cruzarse con ella. No porque la conocieran, sino porque sentían algo en el aire. Lago invisible, pero punzante, como si el espacio, que la rediba, estuviera electrificado. Como si su simple presencia altera la geometría del mundo. Sus pasos eran suaves, pero cada uno dejaba una huella en la atmósfera. No había ruido. Solo su sombra deslizándose por las paredes, estirándose como un presagio frente a ella. Las luces de un bar iluminaban la acera con neón rojo. Risas vasos música. Gente olvidando que existe un bord entre lo real y lo invisible. Ella se detuvo y algo en la atmósfera del lugar. Do llegar, combado, il valdona. Del mundo, entró nadie la notó al principio. Pero cuando cruzó la puerta en segundo, después, varias miradas se desfiaron hacia ella sin saber porcho, no por belleza, no por curiosidad, por una incomodidad sutil, como si sus ojos fueran demasiado nítidos. Se sentó sola, no pidió nada, no habló. Solo observa, y hizo basto, primera vez aquí. Preguntó una voz desde la barra, ella giró la cabeza, lentamente. Un hombre de barba, desordenada, sonrisa confiada. Esos ojos que no han aprendido a medir, concia, y ella no respondió. Solo lo miró. Con esa, calma cuya, no era humana. Con es domino que, nacha desde, dentro, el tichibio, por un instante, algo se encogió, en su pecho. Pero volvió a intentarlo. Puedo invitarte algo. silencio. Dot. Y la no apartabalos. No reaccionaba. Solo lo observaba. Con una quietud que lo desarmaba. Segundo a segundo. El hombre río. Incomodo, no hablas. O estás jugando, a ser misteriosa. Ella entrecerra los ojos, apenas. Ruta mínimo, pero él, lo sintió, como una precio, en
El Coelho, Como, Si, Una, Soga, Invisible and Pesara, Asurars, Como, Te Lamas. Insistio, eso no importa. Respondio, ila porfin. Su vaz, ira baja, sin emotion, sin melodia letters. Ira una línea. Recta, atravesando, el ira. El ladeo la cabeza. To-dos. TNN, NMBRE, ella, no respondio. Segoyo merendo. Sticuel desfio, la vista. No heirs de aqui, verdad. Ella se inclino en poco hacia adelanta. Acta. Su rostro, en akelto entre sombras. Pero sus ojos. MS visibles Q nunca. No soy de ninguén lugar Why sin? Embargo. To-dos terminan cruzandos conmigo. El hombre trago saliva. Chir quieres. Ella sonrió muy levemente. Pero, esa sonrisa, no era humana. Era un recordatorio. Como una nota, escrita con sangre en el reverso de la mente. Quero que digas, diescandort, detrás de esa sonrisa susurro, quero que Myers como yo. Sin. Parpadear sin escudos, sin mentiras. El hombre, fruncio, el sino, desuda no. Se movió, de ti, ad. De tu voz, de tus manos. De como tiemblan, aunque intentes, pereza, tranquilo. Blas, pero no sostens, la mirada. Y yo solo respito, lo que no se quiebra. El ambiente cambió de nuevo. Otros en el bar empezaron a notarla, sin queer, como si sus pupilas fueran imanes. Como si su energías arrastra, sin perm, iso, dot, lo se puso de pie. Y en ese instante, todos guardaron silencio che haces. Preganto, el, ahora cantono, ms beo, ella, camino, hacia, el. Despacio, no como una amenaza. I no como una. Verdad, que ya no. Puede, pus. Se detuvo, frente, a él. Miram, dio. El, lo, hizo. Y, lo, que, vio. No fuan rostro, fuan abismo. Pork ella no pestuiba, pork no dudaba, pork ya no tinia. Espacio para el miedo, yl. Lo sintio tudo de gold. Su vida, sus excesos, judo pesando, encima. Trato de mirar hacia otro lado. Pero no pudo dot los ojos de ella lo sujetaban. Ahora, entiendes. Susurro, el, asintio. Apenas, dot, ella, lo, sostuvo, unos, segundos, ms. Luego, simplemente se dio la volta, cruzó el bar sin mirar, en 80. No lo necesito. Los ojos que se cruzaban con los se apagaban, bajaban, se humillaban, dot, al salir. El aire estaba ms fresco. Había algo diferente en su respiración. Ms profunda. Ms conectada, porque acababa de comprobar algo cuya intuía. Su mirada era un feltro. Separaba lo falso de lo real, lo forte de lo débil, lo que vive de lo que sobrevive. Ya no necesitaba gritar. Ya no necesitaba car. Y la dominaba.